I'm off my car Che stavano a combinar Bello Sempre super moddato I parkour di sniffer Mi potevo sparare la miniatura all'inizio Che scemo Che sorga Era fantastica là E vabbè Legion of Ban Che proprio viene stato bannato 77 volte sul pc È ritornato Ok tutto invisibile Oh oh che me cascano tutti in testa Perché hanno fatto sto volo Ah forse con la scia Impossibile Non lo so Non lo so Regal abbiamo ancora che Ghostfluggy conosce il parkourito Allora di solito sniffer non mette parti a fortuna Che di solito il vantaggio nei parkour Cioè se uno già conosce il parkour L'unico vantaggio che può avere Se c'è una parte Praticamente a fortuna Che non si capisce cosa ha combinato il cariatore Ma di solito sniffer sono sempre equilibrati I parkour di suoi Eh sì infatti Ok Allora facciamo attenzione Oppure Se uno gioca il parkour può avere il vantaggio Sapete dove Perché certi creatori Fanno i parkouriti E ci mettono pure la parte troll E se uno la conosce Regal è facilissimo Puoi passare Infatti così poi non c'è gusto Ok ok Dove sta il plug che conosce il parkourito Regal Io non lo vedo ancora Aiuto Ok ok Attenzione Gigante sta macchina Ma pure la La nuova Ignus È enorme Ok Piano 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 La solita fortuna di chi Ma chi sta di Ok Ci siamo ci siamo Ecco le ecco le sanarie Guardali Tutti aggressivi No un'altra parte così Sniffer Voglio più scorrevole la parte Delicati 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 La c'è un bel check Vero? Un bel checkpoint per noi Eh sì Allora C'abbiamo una macchina leggermente distrutta Potrebbe essere un problema Eh un pochetto sì Perché gira da sola davanti Andiamo Andiamo i diamanti Olle olle Tra poco devo respawnare Perché mi devo sparare Pure una bella miniatura Regà Questo bel veicolo Quanti freni ho messo? Dovevo allontanare un attimo A visuale No aspettate eh La seconda Ok Tendiamo E andiamo Andiamo Olle olle Ci usiamo Perfetto così Oh Oh Un po' strano sto veicolo Eh Ma leggermente Il check sta lì Perfetto Le macchine della polizia Le mette sempre Pure là Una bella miniatura Reganzarebbe proprio male Chi è che sta arrivando? L'age no ban Sta arrivando Rango 1 Andiamo Andiamo Da veloce Bello rapido La spirale Doppiata bene Sì sì Ok Dove dove Di qua Sì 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 Perfetto Perfetto Ce la faccio solo con una manovra? No sì che ce la facciamo Perfetto Sgomma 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 Qui entriamo pure in drift Un po' sparicolati Stiamo andando eh Di qua Ho visto un summer special Sì Oh Un po' piano Perché Sta macchinetta È sempre distrutta Regà Oh L'entriamo in drift Aiuto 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 No Veramente grande Per questo summer special L'accessorio Intendo Questo qui Aiuto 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 Ok Qua abbiamo un wallride Triplicato Sì Credo Allora Ci sono quattro livelli Easy Medium Infine Porto Mazza Ma che Olè Ci siamo Andiamo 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 Belli veloci Belli rapidi Però sta macchinetta È distrutta Regà Allora Perché c'erano le gomme lì Che non ho capito Non lo so È tutto tranquillo Ah no Qualche ostacolo c'è Eh sì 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 Tutto tranquillo Regà Perfetto Così Facciamo attenzione Qui Aspettate un attimo Questa parte ondulata È carina Fa la miniatura Ok Ok Perfetto Andiamo Belli veloci Posso andare a 2.000 Ho messo il freno Oh zitti Non mi ha preso la paleolica Miracolo Veramente un miracolo Questo Ok Rimbalzi Buoni Non mi lamento Ok Ok Il check sta qui Perfetto Proseguiamo Proseguiamo È troppo veloce Qua non si può andare Ok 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 Ci siamo Metteremo dentro Il patachips Oh Oh Regà Erano un po' lontani Questi cerchietti Ok Oh Le macchine della polizia Ok La miniatura ancora c'è L'orga Andiamo al massimo Olè Finito il parkurito Regà No no Deve essere Un pelamacchina Che sta a fare la miniatura Andiamo a concludere Perfetto Ok Seconda gara Si chiama Fun Parkour Ed ecco la Krieger Io ho visto tipo delle piramidi No Ho capito che Parkour è Però dovrebbe essere piccolino Perché Capodiglione Regà Andiamo Vediamo un po' Che cos'è questa Chiarerita Regà Chi è Oh Ma io non dovevo Fare il wall ride Nella regà Nel girasole Da dove si riparte Ultimo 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 Regà Normale No Normalissimo Normalissimo E che Ma che Lo do perdi Qua regà Ok Vabbè che è un parkour Divertente Come c'è scritto Mi prego Mi vedevo un fila Ci sono Oh Zitti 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 Terribile Terribile Regà Immaginate questo GTA Meglio Meglio non provarlo Il GTA Io vorrei Per di qua Oh Zitti Zitti Che ci sono Ok Qual era veramente ripido Da scalare Ok Losh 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 Bello rapido Ok No Ti prego Rigira Di Kieriger Che stiamo Recuperà Allora Credo che Dobbiamo fare Così Ok Ho fatto Bene Perfetto Regà Allora Qua non so Se devo fare Il loop Ah no Dobbiamo scendere Qui Sì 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 Così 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 Oh Scusami Sui Brozzetto Eriace Perdonami Eh sì No Regà Stavo quasi Attaccare Wall Ride Incioio Crede Terribile Sta gara Allucinante Dove Bisogna andare Ah Ancora È lunga Ok Ok Non mi ha fatto Esplodere Tommi Di qua Sui Ok Fortunati Che l'abbiamo Trovato Aperto Allora Qua abbiamo Un equilibrio Ok Inizio Il parco Ritorno Che acqua Non spingete Cortesemente Ok Qua c'è Flughi Dove Sopra Il tubo Perché Non vedo Check Dritti No Dov'è Dov'è Eccolo Il check Sono tutti Qua Sono tutti Qua Cori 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 Devo Sparare Puro Un wall Raider Regà No Sui Che sta Cominando Mig Andiamo Andiamo Perché Sarei Impuntato Regà Ho frenato Un pochettino Ci è andata Bene Ma dove Fuffochi Primero No Billioners Primero Eh sì Ok Ok Di qua Io adesso Qua te Billioners Non c'è Staccavi Niente Dentro Il tubo Eh sì Come facciamo Andare lì Come avete fatto A passare là Ah da sopra Il tubo Ma guardate Ok Per di qua Siamo primeri Forse sì Delicati Con questa Krieger Regà Oddio Non è che è troppo Spazioso C'entra Sì sì C'entra bene Regà Oh andiamo Andiamo Siamo primeri Mi chiamano Accorto Cori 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 Bello Veloce Oh mio dio Stanno così Nell'uno Ok Pfff Poi su strada Flughi Non è per di qua Sprigate Flughi Ok Andiamo Perfetto Una guida Ok Cosa abbiamo C'è il check Dov'è il check No Regà Perché mi stanno Sopra Tutti Bello Stanno qui Il check Ma io Ce voglio Credi Finita No Ancora no Ancora non è finita Che Gara Pericolosa E me Sì Sono tutti vicini Oh zitti C'è qualcuno Qua dietro Stanno là Stanno là Stanno là Cori Cori Crieger Bella Veloce Bella Rapida Oh mio dio Bella Bella Questa Prima Allucinante Se vi sono Piaciuti Questi due Parkour Lasciate un bel Mi piace Iscrivetevi al canale E noi ci becchiamo Al prossimo Video Bella Ciao Grazie a tutti.